Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'd. Baik para santriwati kelas 9 yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah pada pertemuan kali ini kita lanjutkan mengkaji kitab An-Nahwul Wadih dan kita masuk bab Mawadi'u kasri hamzati inna. Tempat-tempat mengkasrohkan hamzah inna. Walhamdulillah kita sebelumnya sudah mempelajari Mawadi'u fathi hamzati inna, tempat-tempat memfathahkan hamzah inna. Ya, sekarang kita masuk ke pembahasan kapan hamzah inna itu dikasroh. Jadi kapan dibaca inna bukan anna. Kemudian penulis bawakan beberapa contoh al-amthilah. Yang pertama, innan nila hayatu misra. Sesungguhnya sungai Nil itu kehidupan bagi Mesir. Maka innanya di sini dia hamzahnya harus dikasroh. Nanti insyaallah ada keterangannya karena waqa'at fi awalil kalam. Jadi letaknya di awal kalimat. Jadi kalau letak inna itu di awal kalimat, maka hamzahnya dikasroh. Jadi innan nila hayatu misra. Jadi innanya ini dikasroh karena terletak di awal kalimat. Kalau kita i'rab secara ringkas, ya kita katakan inna harfu taukidin wa nasbin mabniyun alal fathi. An-nila ismu inna mansub wa alamatu nasbi al-fathah. Hayatu khabaru inna marfu'un wa alamatu rafihi dhammah wa huwa mudhaf. Hayatu ini mudhaf sehingga tidak ditanwin. Kemudian misra mudhafun ilaihi majrurun wa alamatu jarrihi al-fathah. Dia mudhaf ilaih majrur, tanda majrurnya al-fathah. Kenapa demikian? Li'annahu ghairu munsharif. Karena dia termasuk isim yang ghairu munsharif, tidak boleh ditanwin dan ketika majrur dengan fathah. Baik, yang kedua, innal kadhiba jubanun. Sesungguhnya dusta itu sifat pengecut. Maka innanya di sini juga dikasroh hamzahnya. Kenapa? Waqa'at fi awalil kalam. Karena terletak di awal kalimat. I'rabnya sama. Inna harfu taukidin wa nasbin mabniyun alal fathi. Al-kadhiba ismu inna mansub wa alamatu nasbihi al-fathah. Adapun jubenun khabaru inna marfu wa alamatu rafihi dhammah. Baik, kemudian yang ketiga masih mirip, innal adla asasul mulki. Sesungguhnya keadilan itu landasan dari kekuasaan. Maka innanya di sini hamzahnya juga harus dikasroh karena waqa'at letaknya fi awalil kalam, di awal kalimat. Maka i'rabnya mirip, inna harfu taukidin wa nasbin mabniyun alal fathi, semua huruf mabni. Kemudian al-adla ismu inna mansubun wa alamatu nasbihi al-fathah. Asasu khabaru inna marfu'un wa alamatu rafihi dhammah wa huwa mudhaf. Kemudian al-mulki mudhafun ilaihi majrurun wa alamatu jarrihi al-kasrah. Jadi kesimpulannya nomor 1 sampai 3, kapan inna itu hamzahnya dikasrohkan? Kalau innanya terletak di awal kalimat. Baik, kemudian nomor 4 sampai 6. Qala al-muttahamu inni bari'un. Orang yang tertuduh itu berkata, inni bari'un, saya sesungguhnya berlepas diri. Maka di sini bukan anni akan tapi inni bari'un. Kenapa demikian? Karena waqa'at ba'dal qaul. Jadi letaknya setelah qala dan derivatnya, turunannya. Wa masduqa min dan turunannya.
maka harus dibaca inni, nggak boleh anni. Jadi hamzah inanya di kasroh. Baik, kalau kita i'rab, maka qala fi'lun madin mabniyun alal fathi, al-muttahamu jadi fa'ilun marfu' wa alamatu rafihi dhammah. Kemudian ini kita katakan innanya dia harfu taukidin wa nasbin mabniyun alal fathi. Kemudian ninya itu nunun wiqayah. Kemudian al-ya'u jadi ya mutakallim kita katakan dhamirun muttasilun mabniyun ala sukun fi mahalli nasbin ismu inna. Dan bari'un khabaru inna marfu' wa alamatu rafihi dhammah. Baik. Dan yang kelima, kul katakan innal haqqa wadihun, sesungguhnya kebenaran itu jelas. Maka setelah kul, jadi nanti kaidah nomor 4 sampai 6, apabila inna itu letaknya ba'dal qaul, setelah qaula, ya qaula yaqulu, ya kan? Kul atau la taqul, maka di sini hamzah innanya di kasroh. Jadi kul katakanlah innal haqqa wadihun, sesungguhnya kebenaran itu jelas. Maka kita katakan kul fi'lul amri mabniyun ala sukun. Kemudian inna harfu taukidin wa nasbin mabniyun ala al-fathi. Al-haqqa ismu inna mansubun wa alamatu nasbi al-fathah. Wadihun khabaru inna marfu wa alamatu rafihi dhammah. Taib, jelas. Kemudian yang keenam, la taqul, janganlah kamu mengatakan innal amala syakun, sesungguhnya pekerjaan itu berat. Maka la kita katakan harfu nahyin mabniyun ala sukun. Taqul fi'lun mudhari'un majzumun bila wa alamatu jazmihi as-sukun. Nah, di sini karena letaknya setelah qala atau la taqul, maka hamzah inanya di kasroh, bukan annal amala namun innal amala. Maka kita katakan inna harfu taukidin wa nasbin mabniyun alal fathi. Kemudian al amala ismu inna mansub wa alamatu nasbi al fatha syakun khabaru inna marfu wa alamatu rafihi dhammah. Baik, nomor 7. Ya, nomor 7. Nah, ini kapan hamzah inna di kasroh? Idza waqa'at fi awwali jumlati silah. Kalau letaknya di awal jumlah silah. Jumlah silah itu apa? Jumlah atau kalimat yang terletak setelah isim mausul. Perhatikan ini, zurtul ladzi inni umajjiduhu. Aku berkunjung kepada orang yang inni umajjiduhu, aku memuliakannya. Maka mana jumlah silahnya? Inni umajjiduhu. Kenapa disebut jumlah silah? Karena ini kalimat yang terletak setelah isim mausul alladzi. Maka hamzah inanya di kasroh. Nggak boleh kalian katakan zurtul ladzi anni umajjiduhu. Harus dibaca inni umajjiduhu. Jadi kalau kita i'rab zurtu fi'lun madin mabniyun ala sukun, kemudian wata'u dhamirun muttasilun mabniyun ala dhammi fi mahalli raf'in fa'ilun. Kemudian alladzi ismun mausulun mabniyun ala sukun, sebagai apa? Fi mahalli nasbin maf'ulun bihi. Kemudian ini harfu taukidin, jadi innanya harfu taukidin wa nasbin mabniyun al fathi. Kemudian wal ya'u dhamirun muttasilun mabniyun ala sukun fi mahalli nasbin ismu inna. Kemudian umajjiduhu, ini perhatikan khobar innanya berupa fi'il. Jadi umajjidu fi'lun mudhari'un marfu' wa alamatu rafihi ad-dhammah. Mana fa'ilnya? Fa'ilnya wa fa'iluhu dhamirun mustatirun takdiruhu ana. Kemudian hu al-ha'u ini dhamirun muttasilun mabniun ala dhammi fi mahalli nasbin maf'ulun bihi.
Dan kita katakan wal jumlah fi'liyah umajjiduhu fi mahalli raf'in khobaru inna. Taib. Jadi itu tambahan saja. Intinya di sini kita harus tahu apabila inna itu terletak ya di awal jumlah silah, jumlah yang terletak setelah isim mausul, maka hamzahnya dikasroh. Baik, yang ke-8, asfaktu ala allati innaha jadiratun bisyafaqati. Saya merasa kasihan kepada seorang perempuan yang dia layak untuk dikasihani. Maka mana jumlah silahnya? Innaha jadiratun bisyafaqati. Karena terletak setelah allati. Dan di sini nanti jumlah silah itu harus mengandung dhamir yang kembalinya ke isim mausul. Innaha tadi umajjiduhu, hunya kembali ke allati. Sekarang innaha kembalinya ke allati. Jadi kalau kita i'rab asfaqtu fi'lun madin mabniun ala sukun ya wata dhamirun muttasilun mabniun ala dhammi fi mahalli raf'in fa'ilun. Kemudian alanya harfu jarrin mabniun ala sukun allati kita katakan ismun mausulun mabniun ala sukun fi mahalli jarrin. Dia menempati posisinya isim yang majrur karena kemasukan ala. Kemudian innaha, inna harfu taukidin wa nasmin mabniun ala al-fathi ha dhamirun muttasilun mabniun ala sukun fi mahalli nasbin ismu inna. Jadi rotun sebagai apa khobarnya? Yani khobaru inna marfu wa alamatu rafihi dhammah. Bisyafaqati al-ba'u harfu jarin mabniun alal kasri. As-safaqati ismun majrurun bil ba' wa alamatu jarrihi al-kasrah. Jadi itu tambahan, jadi intinya kita harus tahu allati innaha, tidak boleh allati annaha. Taib yang ke-9, hadaral ladina inna khudurahum yasurruni. Telah hadir orang-orang yang kehadiran mereka menyenangkan saya atau menyenangkanku. Maka mana jumlah silahnya? Inna khudurahum yasurruni. Kenapa disebut jumlah silah? Terletak setelah alladina. Dan alladina termasuk ismun mausul. Dan tadi sudah disampaikan jumlah silah harus mengandung dhamir yang kembalinya ke isim mausul dan harus sesuai. Kenapa khudurahum? Bukan khudurahu, ya karena isim mausulnya jamak mudzakkar alladina, maka hum. Baik, kita i'rab hadara fi'lun madin mabniyun alal fathi alladina ismun mausulun mabniyun alal fathi fi mahalli raf'in fa'ilun. Kemudian inna harfu taukidin wa nasbin mabniyun alal fathi khudura ismu inna mansub wa alamatu nasbihi al-fathah wa huwa mudhaf. Kemudian hum dhamirun muttasilun mabniyun ala sukun fi mahalli jarrin mudhafun ilaih. Jadi itu mudhaf ilaihnya. Kemudian yasurruni kita i'rab sebagai fi'il mudhari' dulu. Jadi yasurru fi'lun mudhari'un marfu' wa alamatu raf'i dhammah. Ni nunnya nunun wiqayah. Jadi mabniyun dia mabni. Kemudian ayya ya mutakalimnya dhamirun muttasilun mabniun ala sukun fi mahalli nasbin maf'ulun bihi. Kemudian kita katakan wal jumlah fi'liyah. Kemudian terlewat yasuru itu ada fa'ilnya. Fa'ilnya mana? Dhamirun mustatirun takdiruhu huwa. Kemudian jumlah fi'liyah yasuruni fi mahalli raf'in khobaru inna. Jadi kesimpulannya yaitu tambahan saja ya. Jangan dijadikan malah bingung ketika meng-i'rab. Jadi supaya kita tahu i'rabnya. Nah, salah satu yang penting dalam pembahasan nahwu i'rab. Jadi intinya kapan inna dikasroh? 1. Idza waqa'at fi awalil kalam. Kalau terletak di awal kalimat. 2. Idza waqa'at ba'dal qaul wa mastuqqa minhu. Ketiga kapan? Idza waqa'at fi awali jumlatis sillah. Baik, kita baca al-bahthu. Ta'ammal kulla mithalin minal amthilatis sabiqati. Perhatikan baik-baik setiap contoh dari contoh-contoh di atas. Tajid, niscaya engkau akan dapati annahu yastamilu ala inna wasmiha wa khobariha. Jadi semua kalimat
yang ada dalam contoh ini mengandung inna isim dan khobarnya. Walakinnaka la tastati'u an tad'a masdaron fi makaniha. Namun tidak mungkin inna isim dan khobarnya kita ganti masdar sorry. Lidzalika lam takun hamzata inna maftuhatan. Oleh karena itu hamzah innanya enggak boleh di fathah. Enggak boleh kita katakan annan nila hayatu misra. Annal kadiba jubnun. Kenapa? Karena inna isim dan khobarnya tidak mungkin ditakwil, diubah ke masdar sorry. Sehingga inanya tidak di fathah. Tapi balkanat maksurotan. Akan tapi di kasroh. Kemudian wa idza ta'ammalta al-amthilata thalathatal ula, apabila engkau perhatikan 3 contoh kelompok pertama, ra'aita inna al-maksurata, engkau melihat inna yang al-maksuratal hamzata biha, yang hamzahnya di kasrah, waqi'atun fi awalil kalam, jadi terletak di awal kalimat. Innan nila hayatu misra, innal kadiba jubnun, innal adla asasul mulki, semuanya. Jadi contoh nomor 1 sampai 3 ini waqi'atun fi awalil kalam. Kemudian wa idza nadarta ilal amthilati thalathati tsaniyati, apabila engkau melihat 3 contoh bagian yang kedua, ra'aitaha waqi'atan ba'da jumali af'aliha ma'khudatun minal qawli alladhi huwa masdarun. Maka engkau lihat terletak setelah kalimat yang fiil-fiilnya diambil dari qaul alladhi huwa masdar, yang qaul ini masdar. Jadi dari qala yaqulu qaulan, ya, diambil dari qaul ini masdar, dia kata dasar dan pecahannya bisa jadi fi'il madinya qala, fi'il mudhari'nya yaqulu, kemudian la taqul fi'il nahi dan seterusnya, atau fi'il amr qul. Maka kesimpulan yang kedua, apabila terletak setelah qaul wa mastuqa minhu, dan derivatnya, pecahannya, turunannya. Kemudian amal amthilatu thalathatul akhiratu, adapun 3 contoh yang terakhir, fa fiha waqa'at inna fi awwali jumlatis sillah, innanya terletak di awal jumlah sillah. Apa itu jumlah sillah? Jumlah yang terletak setelah isim mausul. Kita lihat tadi zurtul ladhi, alladhi isim mausul, inni umajiduhu jumlah sillah. Asfaqtu alal ladhi, alladhi isim mausul, innaha jadiratun bisafaqati, ini jumlah sillah. Hadarul ladina, alladina isim mausul, inna khudurahum yasuruni jumlah sillah. Maka di situ innanya semua hamzahnya di kasroh. Baik, yang terakhir, wabidzalika, oleh karena itu, tastati'u antas tanbito anna hamzata inna takunu maksuratan fil ahwal asabiqati. Oleh karena itu engkau bisa mengambil kesimpulan, menarik kesimpulan bahwa hamzah inna itu akan dikasroh dalam 3 keadaan di atas. Maka lihat kaidah, tusaru hamzatu inna, hamzah inna dikasroh idza lam yumkin, apabila tidak mungkin, antu awwala ditakwil, diubah, hiya wa ma'mulaha, inna isim dan khobarnya bimasdarin, kepada masdar, yaitu masdar sorry. Wa yajibu dzalika fi nahwi ma ya'ti, dan itu hukumnya wajib dalam 3 kondisi ini. Yang pertama, idza waqa'at fi awalil kalam, apabila terletak di awal kalimat. Jadi innal kadiba jubnun. Yang kedua, idza waqa'at ba'dal qawli wa mastuqa minhu, apabila terletak setelah qaul dan pecahannya qul, innal haqqa wadihun. Atau yang terakhir, idza waqa'at fi awwali jumlati sillah, kalau terletak di awal jumlah sillah. Jurtul ladhi inni umajiduhu. Jadi wallahu a'lam bishawab. Jadi para santriwati kelas 9 yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah ini kita sudah menyelesaikan ya mawadi'u kasri hamzati inna, dan ini bahan ujian terakhir untuk PTS. Jadi PTS dari atau sampai bab ini. Jadi PTS sampai bab 6, jadi al-babus sadis, ini bab yang ke-6. Mawadi'u kasri hamzati inna. Jadi mulai al-mubtada' wal khobar wa tatabukuhuma. Kemudian bab kedua tentang khobarul mubtada' idza kana jumlatan aw sibha jumlatin. Kemudian bab ketiga khobarun nawasikh idza kana jumlatan aw sibha jumlatin. Kemudian yang keempat
mawadi'u fathi hamzati inna, ya, ketika bahas masdar mu'awwal yang pertama, tempat-tempat memfathahkan hamzah inna. Kemudian bab kelima, masdar mu'awwal dari an dan fi'il mudhari'nya. Dan yang keenam, mawadi'u kasri hamzati inna. Wallahu a'lam bishawab. Semoga bisa difahami, bermanfaat. Nah, sebelum PTS ya diulang-ulang lagi ya video pembelajaran yang sudah diberikan. Wallahu a'lam bishawab. Ya, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.